Dyma ni felly wedi cyrraedd pencampwriaeth y Trinwyr Ifanc. Mae Buddig Edwards o Betws Gwerfyl Goch gyda fi o hyd. Ac wyt ti wedi bod yn sgidiau rhain o'r blaen yn do, Buddig? Do. Maen nhw wedi gwneud job wych drwy'r bore. Mae'n andros o gystadleuaeth mawr. Andros o dosbarthiadau mawr yn de. Lot yn cystadlu yn nhw. Na, byd yn wych. Gwych gweld y beirniad yn pigo allan i'w cyntaf o gael y trydydd a bethau felly. A dwy o Sir Fôn. Wel, ie. Gwawr Griffith a Mared Hughes. Mared 3.16 fyna ni'n gweld i efo'r... Y ddwy wedi gwneud yn wych bore yma. Sophie Harvey, y beirniad i weld yn barod i ddewis i Ffencampwr, neu'r Ffencampraig, dylen ni weid. I le mae'n mynd. Ni'n gwybod bod y Garden Goch yn mynd i Sir Fôn, ond i bwy. Yn union. Dyna chi'n gwawr wedi ennill y dosbarth hun y Trinwyr Ifanc. Mared wedi ennill dosbarth iau. Ond newn ni dyweli am eiliad nawr i glywed beth sydd gan y beirniad Sophie Harvey i weid. God, both very, very good, and they do know it. I'd like to point out a few things. There was a few dirty boots, a few dirty jeans, a few holy jeans, and a few things that were missed is people not watching where they're standing their animal. You all should house their front feet on the highest bit of ground you can find in the ring. And another bit, standing downhill is a big no-no. Always turn and face up the hill, because that's where they look their best. So I'm just going to tap out my champion now. Wel, gwych. Chwarae teg, ambell i bwynt a sylwadau gwych hwnna gan fi, Mae'r beirniad yma, mae'n gwybod yn iawn be mae'n edrych am, mae'n brofiadol iawn ynde. A ti'n bod, mae wedi dweud y pwyntiau yna wan, a mae hynny'n mynd i fod yn gynnor i y bobl sy'n mynd i ddanos eto yn y dosbarthiadau yn dydyn. Yn sicr, yn sicr. Wrth iddi ddod nawr ag edrych unwaith eto ar y ddwy o Sir Fôn, Gwawr a Mared. A mae wedi mynd... Dat Gwawr! Llongyfchedau mawr. Gwawr Griffith wedi mynd â hi. Wel, arbennig. Gwych. Arwen yn gweud y cyfan. Gwawr Griffith felly yw pencampwr. Pencampraig. Trinwyr Ifanc, Sioe Fawr 2024. Llongyfchedau mawr i ti Gwawr. Wel, Gwawr ti wedi wneud i to. Do. Dwy o Sir Fôn yn y ffeinal yma. Da ni byw dim bell o'n gilydd. Odi wir? Yndan. A Mared wedi gwneud yn dda iawn, chwarae teg iddi. Trenu bod chi'n gyffo mynd gatre, achos allech chi ddathlu to mewn steil hynno? O, bysan. Wastad adra does. Oes, yn union. Ei, siwrne saff nôl i Sir Fôn i ti Gwawr. A gair sydyn efo ti Mared hefyd. Llangorchiadau tithe. Chi wedi gwneud jobyn arbennig eddi. Diolch. Y teulu falch iawn o dy lwyddiant ti, dwi'n siŵr. Gobeithio. O, bydda, dwi'n siŵr. Siwrne saff i tithe nôl i Sir Fôn. A welwn ni chi yn y ffair ia?